Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no yog Hmoob Fresno New Year, Hmoob International New Year, lub 12 hli ntuj tim 26 xyoo 2016, thawj thawj hnub qheb tsiab peb caug nyob rau Hmoob International New Year. Txhua txhua tus tuaj noj peb caug ntawm no yog nyob hauv lub zej lub zos, txawv zej txawv zos, txawv lav, txawv teb chaws na. Ib txhia nyob Fab Kis teb tuaj, ib txhia nyob Australia, ib txhia nyob Canada, ib txhia kuj nyob Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb thiab Suav teb, tuaj txoos ua ke noj peb caug ntawm no. Txhua txhua xyoo lub 12 hli ntuj sawv daws puav leej tuaj noj peb caug nyob rau Fresno, ua lub tsiab peb caug xaus rau txwm xyoo. Cov Hmoob no tuaj coob kawg nkaus li. Hnub no tshav ntuj kub kawg nkaus, a kaj zoo kawg nkaus li na. Yog li ntawd tsis no tsis sov, tab tom zoo zoo laij ncig ua si. Lub tsiab peb caug no yog poj ua tseg yawm ua cia, peb noj tsiab peb caug los qhuas lub niaj lub xyoo, kom tej kev phem kev tsis zoo nrog lub xyoo laus mus, lub xyoo tshiab kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, yam tshiab kom tau noj, daim tshiab kom tau hnav, kwv nyiaj kwv txhiaj los kom puv thaj nab qha, kom muaj laj muaj kam ua, muaj vaj muaj tsev nyob no na. Qhov no yog Hmoob Fresno tsiab peb caug. Ntawm no mus tod kuv coj peb mus xyuas saib Hmoob muaj dab tsi muag. Saum no yog saum muag zaub mov noj. Tsam no sawv daws tshaib plab lawm thiaj li los ncig xyuas zaub mov saib muaj yam zaub mov dab tsi qab sawv daws thiaj li yuav tau yuav noj. Neeg mas ua thaum ua lais coob npaum li no na. Nej xyuas hauv daim yeeb yaj kiab no saib nej puas paub tej tug kwv tij neej tsa tuaj lwm qhov tuaj, lossis cov nyob hauv no nej cov tsis tau tuaj los nej puas pom tej tug nej ho paub. Kuv thaij neb os, ib tsam kuv tso neb rau YouTube ces pom neb mas na. Muaj coob leej ntau tus tuaj sib nrhiav hauv no vim yog neeg coob dhau lawm. Tuaj ces cia li sib plam lawm, tej niam txiv los yog, tej nkauj nraug los yog, tej kwv tij neej tsa los yog na, tuaj sib plam hauv no lawm. Sawv daws puav leej muaj cell phone tab sis neeg coob dhau thiab tso nrov dhau lawm ces tsis hnov cell phone nrov li na. Tos nco xwb ces twb pom qhov missed call lawm xwb. Yog nej tuaj hauv no no ces nco ntsoov tuav tes os, tuav tes ib yam li ob tug niam txiv ntawm no na, thiaj li tsis sib plam. Saum no lawm tod ces yog khoom noj khoom haus xwb. Sawv daws los yuav zaub yuav mov noj coob npaum li no na. Leej no tod puav leej yog chaw muag mov noj tab sis neeg coob kawg nkaus li, lub twg los ntsawm nkaus xwb li os. Cov tub ntxhais hluas teb chaws Amelikas no loj kawg nkaus li lauj. Tsis paub hais, tsis paub hais li kawg. Yeej tsis pom li lawm, cov siab nti ces tsis pom cov qe li lawm lauj. Qhov no lawm tod puav leej yog qhov chaw muag zaub mov noj.